Nyuma ya munini wa rais Rigathi Gachagua gucemania na atongoria mwanya mwanya ma Meru, ari bo Gavana Kawira Mwangaza na MCA, akienda kuthiria na kumenya thina iria iri bo gatagati kao, riu munini uyu wa rais na kwirigirwa kurutha mucemanio na gikundi gia atongoria kiria gikarungamira mbunge ya kaunti, thirikari ya Meru na bunge nene ntuku ya Jumatano, nikenda gucua ntaira ya thina ino na ya atongoria iria ari kubaragania thiri Meru. Boniface Mwongera na nteto ino. I'll be having a roundtable discussion with the governor, members of the National Assembly, the Senate, and the members of the County Assembly with a view of restoring peace and stability in the county of Meru. Na mucemanio jwa muthia jwacokanire ngwataniro na thiri nene kaunti ya Meru jukethirwa jwithwe Jumatano iji ya uke kiumia kii turi. Mucemanio juju naju jukethirwa jwina arungamiri ki rutere rwa arungamiri itura kana MCAs, abunge ba kaunti ya Meru na inya gavana Kawira Mwangaza. Munini wa rais aja nthigurune ya Kenya bwana Rigathi Gachagua nugethirwa agitithia gikaro na mbere. Na kiri harakati cia kubangira mucemanio juu ntuku ya narua, abunge ba kaunti ya Meru bakwithirwa betirima rutere rwa Mombasa kiri gikaro kiao kia Meru Parliamentary Group, ibataranire na kwa mukariri giti wao, mubunge rutere rwa Tigania West Daktari John Mutunga, mubunge Mpuru Aburi na mubunge kuma rutere rwa Central Imenti Kirima Nguchine, ibo babarungamira. Awe chairman wetu. Kithia kiu kingi, rutere rwa MCAs na rukethirwa rungamiri ni MCA kuma rutere rwa Athwana bwana Jim Muchui, uria ni majority whip, mutongeria bwa bakainde ni bunge kaunti ya Meru bwana Mwende Ithiri, MCA kuma rutere rwa Bogeto West bwana DMK Kiogora, uria ni minority whip, na muriti ngugi umwe ndene bunge kaunti ya Meru uria ukwithirwa imenyekana ja Kinyua. Kambi gavana Kawira Mwangaza ikethirwa itongeretwe nwe, bacoke bethirwe bena munini wa gavana ndene ya kaunti ya Meru, bwana Mutuma M'Ethingia, COS Nchamba Mbithi, CC Dickson Munene, uria kinya ni wakili, na inya nkuruki Charles Mwenda, uria ni acting CEO, kiri mantune ya kigina na bajeti. Ile kichapo hawa waheshimiwa wamepigwa. Bimwe nabio biria bikethirwa birikirwe methene na kwithirwa bikiarirwe ja kwa ngerekano, nteto cia Ward Fund, uitanire ngugi bubwega gatigati ka gavana na MCAs, mono mono kiri wandi ciao na inya mpongeri, kugwatanira nthoni na kuthira tubitina. Nkiripotera nteto cia Weru TV, kuuma aja king'inang'ina kithumo kia Nairobi, mbita Boniface Mungera. Atone kanya ga kunogoka banini.